Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 16 daw kaji 19 kaw na 31. Shaloi Abraham htan ai gaw, Sha e, nang gaw na asak prat naw hkrung nga yang, nang ngam mu ngam mai ai hpe lu la nit dai hpe mung, Lazaru chyawm gaw shi a asak aprat naw hkrung nga yang, tsin-yam tsindam hkrum sha ai hpe mung myit dum u. Ya ten chyawm gaw, shi ndai shara e shalan shabran myit pyaw nga sai. Nang mahtang gaw n chyi n mu, n ni n kri hkrum sha nga nit dai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, lu su wa hte Lazaru a ga shadawn hpe na la lu ga ai. Tinang a hkum hpe ga shadawn kaw na lu su wa re, Lazaru hpe na nta chyinghka makau kaw sa tsap hpyi sha taw ai hpe, nang mu mada ai hku nna nang ngai shingran dat yu ga. Shaloi e, nang gara hku tsun shaga na kun? Ndai chyum mungga kaw na lu su ai wa zawn sha, shi hpe ahkyak n la ai hku nga na kun? Shing n rai, Lazaru hpe lusha jaw sha na ni? Mahtai gaw asan sha re, nang lama ma gaw jaw na re. Hpa majaw nga yang e, anhte yawng gaw matsan mayan re ai ni hpe jaw ya ra ai lit nga nan nga nga ai re. Hpa sha mi rai tim, jaw nan jaw na lit nga ga ai. Anhte yawng gaw galaw gring nga ai, ndai magam lam hpe. Dai zawn galaw ai gaw, lu su ai wa zawn si mat ai shaloi, ngarai wan de du mat na tsang na kun? Nang gaja wa sha matsan jam jau ai masha ni hpe, masha ni n mu mada ai shara ni kaw karum shingtau ya ga sai kun? Bai masha nkau mi rai yang, tinang yak hkak ai ni hpe karum ai gaw, kachyi mi, dai hpe masha law law hpe chye shangun mayu ai a majaw galaw ai. Masha law law mu nna tinang hpe yu htang kaba na matu, ahkaw ahkang chye la ai masha ni kaw nang ngai lawm taw sai kun? Gaja wa sha matsan jam jau ai ni hpe shawang myit hte karum shingtau la na matu, dai ni na kabu gara shiga hta anhte galaw sa wa ai lam ni hpe sung sung myit yu na matu, Karai Kasang anhte hpe saw shaga nga ai re.